Pilai na·simang sakantikon ia Hello TV channel-ona rimchaksoa salam. Ia gitalgipa video-o anga na·simangna World Kindness Day ba a·gilsak gimikni ka·sachakani salni gimin ia video-o aganatna gita sienga. Hai na·simang name dake knatimsobo mo. World Kindness Day-kora a·gilsak gimikan November 13 tariko manirongenga mo. Dakemingde ia manianiko 1998-o propose ka·aha. Sawarang propose ka·ana World Kindness Movement-ni NGOs-rang mo, ia NGOs-rang ia World Kindness Day-ko propose ka·aha. Dake iako 13 November jao manirongbaenga. Dake bisongni iako propose ka·ani miksonganiara dake ong·ana, jerakode songsaro, songsulo saksakgipinna ka·sachakaniko dakna gita man·gen, aro ka·sachakaniko nangnikaniko uamang nangnikaha mo. Uni giminsa saksa sakgipinna ka·sachakani a·selsa an·chingara meli nangrime dongengani gimin iako manianiko nangnikahana mo. Uni giminsa uamang iako propose ka·aha. Dake November 13 tariko iako bilsiantian manirongbaenga. Dake an·chingara ia a·gilsak gimiko jat dingtang dingtang, hajalni hajal jatrang donga, dingtang dingtang donggenchim ong·oba, toromo dingtang dingtang ong·genchim ong·oba, dake gender-o dingtang dingtang ong·genchim ong·oba, aro politics-ni gita dingtang dingtang party-rang donggenchim ong·oba, ka·sachakani a·selsa an·ching mande jatara saksakgipin baksa meli nangrime janggi tangenga mo. Uni giminsa uamangara iako ka·sachakani salko dongna gita nangnikaha, manina gita nangnikaha, dake uamang propose ka·aha. Aro minggipinara ong·aha, sastroo Isolba aganaba mo. An·chingara Jisu Kristo bebe ra·ani a·selsa ka·sachakanichi jokataniko man·a ineming aganaba mo. Uandake ia miserable ong·gipa, dake ia misilgipa a·gilsako, ia je a·gilsakon sakgipinrangna chanchiani gimin somoi dongjaha mo. Dake an·tangtangni kamna aro an·tangtangni tangka paisa man·anionasan focus ka·tokengachim. Dakgipa a·gilsakora ia ka·sachakani dongtelna nanga mo. Ka·sachakanian ge·sa instrument gita ong·a, jean mande ska baksa meli nangrimaniko ong·katata mo. Uni giminsa ia ka·sachakani salko ia NGOs-rang dongatna gita namnikaha. Mai dakgipa bewalo na·simangara ka·sachakaniko saksakgipinna mesokna gita man·gen, na·simang comment section-o agane uiatbo. Dakemingde ia video-de iasan, na·simang sakantikon chakchike nibeanina mairongpile mitela. Bye bye.